Arkadaşlar merhaba, Mikrosi ile ARM programlama dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ADC uygulamalarına giriş yapacağız. Yani analog sinyalleri. STMI 32F3T6'yı kullandığımız için analog sinyalleri girmeden önce kullandığımız işlemcinin datasheet'ini internetten indirdim. Önceden hazırlamıştım. Bu şekilde bu datasheet üretici firma tarafından hazırlanıyor. İşlemci ile ilgili işlem yapmadan önce muhakkak datasheet'i önceden indirip bir kere gözden geçirmenizde fayda var. İnternetten ücretsiz olarak temin edebileceğiniz bir PDF sayfası bu. STMI 32F103T6 inceleyecek olursak tabi burada İngilizce anlatmış. Ben bunu Google Translate'in doküman kısmından Türkçe'ye çevirdim. Bizim için sadece burada faydalı olacak yer tablo kısmı. Onu buradan inceleyeceğiz. Anlamamız için Translate'den çevirdiğimiz kısmı bakacağız şu an. STMI 32F103T6 32 bit MCU, 16 veya 32 KB flash, USB CAN, 6 zamanlayıcı yani timer, 2 adet ADC ki bizim işimize yarayacak. Bunlar şu an 6 iletişim ara birimi kullanır. ADC yani 2 tane analog sinyal. ADC 2 ADC demek, yani 2 tane analog sinyal aynı anda kullanabiliyoruz. Özellikleri kısmından hemen açıklama kısmına inecek olursak hızlıca. Açıklama kısmında yer alan 2 adet 12 bit ADC'miz bulunmaktadır. Ve STMI 32F103 serimizin de 2.0 ile 3.6 volt arasında ideal gücüdür. Yani 3.6 volttan daha fazla verirseniz mikro işlemciniz yanacak. Ama düşük verirseniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece algılaması sıkıntı olur. Eğer çok ince işlem yapmıyorsanız siz mikro işlemcinize maksimum 3 volt vermeniz yeterli olacaktır. Çünkü voltajlar dalgalı geldiği için, sabit bir değerde gelmediği için bazen dalgalanmalardan kaynaklı mikro işlemcinizde sıkıntı olabilir, yanabilir. Onun için maksimum 3 voltaj, 3.0 voltaj vermenizde fayda var. Yani özet geçecek olursak STMI 32F103T6'mızda 12 bitlik 2 adet ADC kanalı bulunmakta. Ve mikro işlemcimiz 2.0 ile 3.6 volt arasında ideal güçte çalışmaktadır. Hemen tablo kısmını diğer PDF'ten yani orijinal kısmından inceleyelim. 23. sayfada olacaktı. Önceden bakmıştım. Evet, burada hangi portun hangi işe yaradığını bu tablolarda gösteriyor. Yani örnek verecek olursak PA1 portunda ADC'nin birinci yani birinci kanalı kullanıyor. Aynı şekilde PA2'de ikinci kanalı. Başka kanala bakacaksak PC4'te ADC'nin 14. kanalı kullanıyor. Tablomuz bayağı uzun. İsterseniz daha detaylı inceleyebilirsiniz. Fakat genel olarak hangi pinin hangi ADC'yi kullanıldığını biz şu anki uygulamamızda PA1 portuna bağlamışım ben ADC kanalını, yani devrede. Daha önceden çizdiğim devrede. PA1 portunun ADC kanalı 1'miş. Bunu bilmemiz şu anlık yeterli kodlama kısmı için. Hemen vakit kaybetmeden devrenin çizimine bakalım. Devremizi inceleyecek olursak bir adet STMI 32F103T6 kullandık. Bir adet sabit şekilde kristal devresi kullanıldı. Onun haricinde bir adet güç kaynağı bağlanmış NRST portundan. Daha sonra PA1 portundan yani ADC1 kanalından bir adet potansiyometre bağlanmış 10K'lık. Potansiyometremizi topraklama ve 3 voltluk bir güç kaynağını bağlamışız. Ondan sonra PA0, PA1, PA2, PA3 portlarına mavi, yeşil, kırmızı ve sarı olmak üzere ledler bağlamışız. Tabi ledlerimizi yüksek akımdan korumak için dirençlerini kullanmışız. Onun haricinde genel olarak devremiz bu şekildedir. Kodlama kısmına geçecek olursak hızlıca. New Project kısmından projemizi oluşturuyoruz. Next diyoruz. Hemen bir adet ADC bir uygulamamız. Tamam diyoruz. STMI 32F103T6'ını seçiyoruz. MicroSD 8 olarak aldıktan sonra Next Finish diyerek kodlama sayfasını açıyoruz. Programımızı bir kere derliyoruz. Mesaj kısmını açalım.
Daha sonra VM kısmından Replay Manager'dan ADC kütüphanemizi aktif hale getirmemiz gerekiyor. Başka herhangi bir kütüphane kullanmıyoruz. Kapatıyoruz. Ve artık kodlarımızı yazmaya hazırız. Devremizin öncelikle ADC kısmına geçmeden önce ledlerimizi ilk önce çıkış olarak ayarlayalım. GPU dijital output diyoruz ve işaretimizi koyuyoruz. GPU B bahsediyoruz. Virgül GPU pin max 0. Daha sonra düz çizgi atarak tekrar diğer portlarımız sırasıyla, hatta teker teker yazmak yerine hemen kopyala yapıştır yapalım. CTRL-C 1 2 3 ve 4. portumuz için aralara çizgimizi atalım. Daha sonra parantezi kapatıp noktalı virgül koyduktan sonra 4. pinimiz, 3. pinimiz, 2. pinimiz, 1. pinimiz ama fakat pinler sıfırdan başladığı için sıfırdan başlayacağız. Yani yanlış yazdık. 0 1 2 ve 3. pinlerimizi çıkış olarak ayarladık ledlerimiz için. Bundan sonra artık ADC'yi kurabiliriz. Yani ADC, daha sonra ADC init diyerek parantez yaparak ADC'mizi kuruyoruz. Fakat ADC init demeniz yeterlidir. ADC 1 veya da ADC 2 şeklinde belirtmeniz gerekir. Yani hangi ADC kanalını kullanmak istiyorsanız. Biz ADC 1'i kullanacağız. İsterseniz ADC 2 yapabilirsiniz. Daha sonra hangi ADC'nin hangi kanalını kullanacaksınız? PA1'e bağladığımız için ADC kanal 1 oluyor. Data sheet'te incelemiştik. ADC set input kanal ADC kanal 1. Bu kod ile ADC'nin kanal 1'ini aktif hale getirdik şu an. Fakat kodlamaya devam etmeden önce ben devreyi tekrardan açıp bir şey göstermem lazım. Söylemeyi unuttum bunu. Devremizi incelediğimizde PA1'e biz ADC kanalını fakat ayarladık ama bu mikro işlemci hangi mantık, yani hangi algoritmayla bu ledleri yakacak, onu söylemeyi unuttum. Bunun mantığı, bizim bu mikro işlemcimiz 12 bitlik bir mikro işlemci. Mikro işlemciler 0 ve 1 olmak üzere ikili sayı sistemlerinden oluşur. 12 bitlik mikro işlemci 2 üzeri 12'den 4096 tane sinyal yollayabiliyor. Yani şu PA1 portumuz bizim voltajımıza bağlı olarak, yani 0 ile 3 voltaj arası 4096 tane sinyal yollayabiliyor. Peki biz bunu algoritmaya nasıl işleyeceğiz? Şöyle olacak. 0 ile 3 voltaj arası diyeceğiz ki 0 ile 0.75 arası mavi ledimiz yanacak. 0.75 ile 1.5 arası, 1.5 volt arası yeşil ledimiz yanacak. 1.5 volttan 2,25 volt arası kırmızı ledimiz yanacak. 2,25 voltla 3 volt arası da sarı ledimiz yanacak. ADC olarak belirtecek olursak 0 ile 1024 arası mavi ledimiz, 1024 ile 2048 yeşil ledimiz, 2048 ile 3072 kırmızı ledimiz, 3072 ile 4095 ile sarı ledimiz yanacaktır. Yani biz 4096'yı ve 3 voltu 4 eşit parçaya böldük. Voltaj olarak bakılırsak her bir lede 0.75'lik pay düşüyor. ADC sinyal olarak bakırsak da her bir ledimizi 1024
ADC sinyali düşüyor. Biz potansiyometremizi aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz zaman buradan gelen voltaj değeri değişecek. 0.75'i geçtiği zaman yeşil, sırasıyla kırmızı ve sarı ledlerimiz yanacak. Algoritmamız bu şekildedir. Artık kodlama kısmına devam edebiliriz. Baştan bakacak olursak ledlerimizi çıkmış olarak tanımladık. ADC birimizi kurduk ve ADC PA1 kanalını aktif hale getirdik. Artık döngümüzü yapıp kodlarımızı yazabiliriz. While yapıyoruz yine sonsuz döngü için. Daha sonra diyoruz ki bizim bir değer belirlememiz gerekiyordu. Biz buna değer diyelim. ADC1 ADC1 Gent sample komutu. Bu komut ile bizim birinci kanalda yani PA1'e gelen voltaj değer kısmına geçecektir. Tabi değeri önceden belirtmemiz gerekiyor. Integer değer diyoruz. Biz değer adına bir adet değişken tanımladık. Sonra bu değişkene dedik ki sen git ADC1'deki gelen voltaj değerini tut. Tabi ADC değerinden tuttuğu için 1024, 2048 o değerlerde tutacak voltaj değerine göre. Ondan sonra if komutunu kullanıyoruz. Diyoruz ki eğer değer büyük eşittir 0 ve değer büyüktür 1024. ADC olarak saymaya sıfırdan başladığım için sıfırda bir değer kabul ediliyor. Yani minimum 0, maksimum 4095 olmak üzere toplam 4096 tane değerimiz mevcut. Sıfırdan olmak üzere 1024 arasında ise hemen süslü parantezimizi açıyoruz ve diyoruz ki GPU B çizgi OTR nokta B0 eşittir 1. B0 eşittir 1 diyoruz. Yani B portunun sıfırıncı biti aktif hale getiriyor. Aktif hale getirdikten sonra ne olsun? 50 saniye 500 milisaniye beklesin. Hatta 1 saniye beklesin. Ve daha sonra portumuz kapansın. B1 eşittir 0. Bir aktif, 0 ise pasifi temsil eder. Daha sonra tekrar bu kodu tekrardan sıfırdan yazmamız gerekiyor. Copy paste yapalım. Fakat şurada bir hata yapmışız. Hemen onu fark ettim. Birinci biti yapmışız. Aynı. Kodumuza baştan bakıyoruz. Değer 0 ile 1024 arasındasın. Yani 0.75 volta kadar. Aralığında potansiyometremizden sinyal geliyorsa B'nin 0. portunu aç. 1 saniye sürdür. Kapat. Hemen bunu kopyalıyoruz. Ctrl C diyoruz. Daha sonra birinci led için, ikinci led için, üçüncü led için, dördüncü led için yazıyoruz. Tabi değerleri değiştirmemiz gerekiyor. 1024 2048 daha sonra 2048 ile 3072 daha sonra 3072 ile 4095 tabii şunları da değiştireceğiz. P1 olacak. Birinci bit, ikinci bit. Düzelttiğimize göre programımız bu kadardır. Baştan bir kere kontrol edelim. LED'lerimiz için çıkış verdikten sonra ADC birimizi kurduk. ADC birinci kanalımız yani PA1'i kanal 1 olarak tanımladık. Aktif hale getirdik. Daha sonra değerimize dedik ki ADC1'den gelen değeri oku. Eğer bu değer 0 ile 1024 arasında ise 0. bitteki B portunun 0. bitteki LED 1 saniye aralıklarla yakacak. Aynı işlemi 1024-2048 arasında birinci bitteki LED'e uyguladık.
İkinci bitteki led, üçüncü bitteki led'i uyguladıktan sonra döngümüz başa saracaktır. Sürekli potansiyometreden gelen değeri okuyup istenilen değerdeki led'i aktif hale getirecektir. Programımız bu kadar. Programı derleyelim bir kere. Derledikten sonra herhangi bir hata almadık. Bu videomuz buraya kadar. Eğer video size faydalı olduysa kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.